Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni angeke aze aguqule uhlelo lwakhe iNational Energy Action Plan nokuyindlela yokuqhamuka namasu aphusile yokulwa nohlelo lokucisha konga ugesi kulelizwe naye ethula ngoNtulikazi wanyakenye. Umengameli wezwe uthi ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana uzomemezela ezinye inhlelo zokulwa nohlelo lokucisha konga ugesi. Ubephendula njengoba bekunenkulumo mpikiswano ethinta inkulumo ayethula eyibhekise ezweni ngoLwesine olwedlule. Le seshoni kamongameli ibigxile kwingxaki yocimicimi yombane kwaye uRamaphosa uxelele isizwe ukuba izicwangciso zikarhulumente ziza kuyisombulula le ngxaki kulonyaka. We have already taken a number of important steps to reduce the severity and frequency of load shedding. The measures which the Minister of Finance will announce in a week's time in his budget will boost the rollout of rooftop solar by business and households. Umongameli uzikhabile nembono zokuba umphathiswa wombane omtsha oza kungena akazokuyisombulula le ngxaki. Some have suggested that the appointment of the minister will cause confusion and fragmentation, and that it might also result in turf wars amongst the ministers who deal with energy and Eskom. That is not the case. Uphinde waphendula nangenxalabo yorhwaphilizo emva kokubhengeza inkqubo iNational State of Disaster, nkqubo leyo umbutho we-DA othe uza kubhenela kwiinkundla zamatyala. We will ensure that environmental protections and technical standards are maintained and that procurement is undertaken, yes, with transparency and proper oversight. uRamaphosa uthi isekela lakhe uDavid Mabuza ucele ukubeka phansi intambo kodwa usuku alikabhengezwa. Deputy President David Mabuza has indicated his wish to step down from his position. This is a request I've informed him I'm considering and attending to. I now suspend the proceedings. Umongameli uphinde wabulela amagosa amkhuselayo emva kokuphazanyiswa intetho yakhe yobume besizwe kule veki iphelileyo. uRamaphosa uhlaba ikhwelo kumalungu wasepalamente kuba ancedisane naye ukufumana izisombululo zengxaki zelilizwe. Ulelani Philip, SABC News eParlamente.